happy? Itu kolam renangnya nu. Kagak kelihatan dia pendek sih. Gendong kayak gitu. Are you happy? Kita di mana ya? Ini tangga ke bawah. Yang benar dong bawa-bawaannya. Wah, sebelah kanan masih kebun. Ini bukan? Assalamualaikum. Ini bukan sih? Coba sentak kamar orang lagi. Di sebelah sini coba. Assalamualaikum. Ini bukan sih? Oh tuh dia. Yang sebelah mana? Kiri kanan? Oh ya. Sini aja dulu lah. Wah. Wow. Enak loncat dari sini nih. Di sini nyewa 2 kamar family room. Yang pertama ini mantap banget guys. Kamar mandinya kita lihat. Terus ada air dryer. Kenapa? Gak bisa diem. Ini kamar kedua. Nyalain aja. Satu kiri mau rebahan. Udah rebahan ya.
sekarang udah jam setengah 12. Udah waktunya kita pulang, check out. Mas banget rasanya ya. Masih pengen banget berlama-lama di sini.